manen bulan ti Agosto, Setyembre lumang eken ti tiyempo, mangrukin amang ekan ti sumagmamano. Ayog pamaskwa kadagiti radyo, di matutupan ti kwarta, kaadam iti denada, di umanay ti awag mo telepono, ken nagkakangina apaw it mo. Naragsak ti Paskwa no kumpletot miyembrot pamilya, daytoy ti kanito a panagtiiniliw tunggal maysa. Nasken bakasyon ka, di ka kumanag pangadwa, kaya't da ka makita, binukal mo a pamilya. Adung okasyon tinaglabas, kasangay housewarming kasarpunya, graduation, debo, fiesta, anibersaryo, ken nagraman aldaw dagiti puso. Pudno asikalat kurang na, lukas tanga agraragsak da, di umanay ti awag mo telepono, ken nagkakapatid asagot mo. Naragsak ti Paskwa no kumpletot miyembrot pamilya, dahil